Ka ngaina lom lom e, ka itna lom lom e, ka pa ta chu o. Chu bei ahi, iti hinkho ka hin man diu hitam. Dam ding ngaicha damdoh intin, ana kijona. I ding tang don thei louva, kam mol a um jing nahim. Ka chun lou le na vang chei jengin, ka kouna o, mi jahpi lou hita. Ana lom lom e, iti ka mil tadem, ka pa ta chu o. Leilam lunggel in kholsin chang ding ka gel thim thei poi. Ijakai i chung Pathen in agon ahi jo. Kholsin na chan neo sopi, asang jang ngailut le. Hom tho um ta avui len nakin, ho ka gel le. Ei ho di Pakai apa. Insung khosung houbung le gamsunga dia. Tobang khai lungtu, togon tampi molso nom na nei ho. Jingsung mi cheng toh hin molso jou nom dingem. Ai, ka pu na khat chu. Ka chung nu nau bang a ka ka e. Ai jin, he no tia a lhem ding am ki um lou. Pakai lengpi leiya, na tohkhompi ngai jeng, mel ka mu ji te. O ka ve ngam ji pon jalai a ka an jou ji pon. Sem neo a pat kam dang hon nem a, nei na ko ka na. Ka gel ji teng sofa ngaina, lunglai nau bang ka be. Iti dia chu Pathen lai tan chang na hi mai ta. Ki hem lungdam mai ta nge. Insung khosung houbung le gamsunga dia. Tobang khai lungtu, togon tampi molso nom na nei ho. Pakai nang bou ka kingaina le ka songpi nahi. Nu lou pa lou meithai chaga, genthei te Pakai. Ka insung uva vaihom dingin nang kahin kouve. Ka chunnu lung ka lhaisah jing theina diuvin, chamnan vang hin hon jing hen. Kholchilna Pathen, hung kit vang in ka ngai gelgel jing ahi. Ka lunggil a phatah a ka gel jing teng le, hin mun hung jot na nahi ta. Eiho joh golgam a hung kahi ve. Phat khat teng le kipah tah a kimu kit ding ka kinep ahi. Ka kinep ahi. Ka kinep ahi. Amasapen a dingin tuni nikho hin keima hi aum talou, tuni nikho August tarik 7 a ana mollim Pu Ngamthong Haokip, ama amou kahin, Pa Ngamthong hi Matalam Bulen vangkho a dinga head deacon ahin, tuni August tarik 7 nichan geiya hi head deacon apoh hi alelhah nailou ahin. Hitabang a mi a dingin imacha hi, hi henlang hijongle, keiho insung mite a dingin vang ama hi pa mantam tah kati nom in, pasal dihtah, pasal hangsan tah ahin, mi jong seise pon, athoh hah in, alunglen in, hangsan tah in apang in, hiti chun hinkho ana mang in, chuteng jongle ama hi athi ni gei in Pathen a konin lungmonna dihtah anei in, hitabang pa mantam tah kanei u hi insung mite kakithangat uvin, vangpha kakisa uvin, ama tabanga pa mantam tah, pa lolhing hidingin inam sung uva Pathen in pa tamtah hung kisepdoh ahi theina dingin katehpu a kon hin Pathen in ham le vang eiboh u henlang. Muntina doctor hin kana pui uvin ahinla, ama hi gamdanga kijen dingin doctor hon eihin seipeh tauvin, chuphat chun keihon jong Guwahati a hin neilou sunsun in, adam ding deina in Guwahati a kana pui uvin ahile, hiti chun doctor ho a konin in langa jen thei thei in ana kijen tauvin ti chu eihin thupeh u ahin, hijeh chun in a kavetkol thei chan in kavetkol uvin, tuni August tarik 7 ni hin aleiset hinkho ana dalha tan, ama hi tu athi ni chan gei a head deacon apoh jeh a hi, atohna mun ho, alhatna mun ho, houin ho ahin, chuteng le church office ho ahin, khosung le vengsung ho jong hi mipi het dingin, mipi mu dingin kahin tahlah nom e. Hiche lai hi kahouin u ahi e. Hiche lai hi Sunday School building, hiche lai jong hi ajo nailou a adalhah ahi e. Ama Guwahati a kijen a aum jing lai a, achung hi ana sah u ahin. Hiche jong hi alunga, amit a lungna chim tah a jong avet man lou ahitai, pohnat um lheh jenge. Hiche lai song kiphut jong hi Matalam Bulen Baptist Church hung kiphudohna a founder member khat jong ana hi jeh a chu hiche lai song hi 2016 ma ana kithensuh ahin. Hijeh a chu mi mu dinga kahin tahlah nom ahi e. It um tah le ngai um tah Pu Ngamthong, ama adam laiya ana lhatna, atouna, ache le avalena, houin akaina, ahilouleh akholai lenna, muntin hi kahin vetsah nom uvin, Phat khat le chilai mun ho jouse hi houbung mite le khosung mite a dinga lunghel umtah le ama geldoh jingna hiding ahitan, igel a hile tahsa mihem hinan athoh dan ahah in, lunggel jong ahah in, hijongle ama het jingna ding le hiche alhatna mun ho, ache le avalenna mun ho hi ama geldoh jingna a insung mi le houbung mite ho lungmonna dinga kahin tahlah ahi e. Mihem hinkho chedan ho hi kahethem poi. Ti ding he u na khang hoi lai. Lungtup sa molso jou louva, tolthing pah bang na mol hitam. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na singsung mi gol le paite, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon nahin ve un. Singsung mite selung mit in ahung lang e. Na dam lai a na toh ga ho, na laijon cheng le chun na jo, jaitha pat bang anem gam tai. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na singsung mi gol le paite, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon nahin ve un. Na dam lai a na kitepna, na gol ngai cheng. Tuhin lunglai gel bang ada, Pakai anga somai kim ding, tilou lei a lamdang umlou. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na singsung mi gol le paiten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon nahin ve un. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun. Na singsung mi gol le paiten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon nahin ve un. gam ngai ka kinepna. Heng thu che u te lunghel jong. Chung Pathen malsom in damsel chan. Lhagao khomun a chun ei jong i ga len diu lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu Lal na pah hoi gam ngai ka kinepna. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalungkham banna dingin, ahoina sei joulou gam chu. Thisan in ahong tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalungkham banna dingin, lungdei lhatdam te lenna mun, lhung theilou ka dipdam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom kalungkham banna dingin, nilhum ngailou Zion. chu gam a chun ka ngai ta ve, ka ngai ta ve. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu mu ka nom, ka lungkham bana dingin. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto gingchan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun ki jan ka lhau ve, ka lhau ve. Houbung lamkai tampi na um nai. Lasa them, thusei them tampi ana um nai. Ahivangin ama chan kingailu hi atamtah kamu ahi. Ama chan kingailu chu japi kangailu e ti jong le, ana bei ahi. Hijeh chun Jesu Christan thupeh eipeh, thupeh eidalhah peh chu ipi ham? Pan keima eingailut bangin nangho khat le khat kingailu uvin. Hichu dan thu jouse kai, akaikim soh kei na ahi. Hiche ngailutna neilou kiti chu Pathen katahsan in Pathen ka-oi e ti jong ama le ama kilhem kha. Koi hijongle Pathen tahsan a, Pathen ngailu a chu, ama natoh thei chu ipi ham, ahenga kom ngailu intin, ama kingailut bangin, ahenga kom ngailu intin, insa inlhang in ngailu intin, akho aveng hin ngailu intin, lhagao mangthah kaihoina ding lampi chu angaito ding ahi. Phaileng ahung lhun. Phaileng a Kolgam a eimi ho kino laitah 65 kum in hilai a hung keu. Anchen a kha hi phatah a kana het soh kei ahi. Phat chomkhat vang hi anu le apa toh acheng khom. Kolgam a aum. Hijongle hikum a aumna chu, Kolgam a aumna chu, ahusan jong, thil phalou bol hi ana, hile ahusan kei ding ahi. Kolgam a ana, anu le apa hi vang vang, Kol langa agam vang, ahusan jong kei lou ve ahi. Mi kidih khat ahi, mi kitah khat ahi. Kitahna neilou, ngailutna neilou chu Pathen cha ahi. Agol apa in asuhkhel ngaidam theilou mihing kiti chu Pathen mi hoi ahipon ahi. Hichun Jesu Christa cross a khetbeh a um laitah chun, Pa, amaho hin abol u hi ahetlou a bol ahi, ngaidam in. Bol jong ta nei talou. Nei puilut in chu gam a chu. Sopi unau, hinkho lukhu, hing le kom toh kingailu tah a hinkho man hi leiset a san atum kiti tobang ahi. Ahinla hiche hi mihem in akithoi jou pon, akibol jou pon hile, mihem chunga hi lhunlelna tamtah tunin, sopi u le nao ho jousen, hiche leiset hi nikhat khat le ibonchauva idalhah diu ahin, idalhah diu phat hung lhun tah hi, ipi kabol ding ham, iti hinkho kaman ding ham ti, itahsa uva, ilungthim uva, igel uva, hinkho iman diu katepna nom pen tah. Lungdon, kichat, tijat, lunghel um talou ding. Beita ding, Jesu le kana. Chu gam nomtah chu ken kamang bangin kamui. Nop le ol kimkit talou ding. Agamla tapoi tun chu ka. Kei dinga in nom asem chu. Agam mun chu gam nom ka ngai chu. Kei dinga in nom asem chu. Chu gam chu kei chang in ding hilou, nang ding jong. Nazareth Jesu chenna chu. Chu gam a chengte iti nom dam thei kimbeina. Ei huhhingpa nasa in nom a chu cheng ding. Thi kit louna gam nom em a. Thi kit louna, nat kit louna. Lungdon kichat, tijat lunghel um talou ding. Ei lungset penpen, ei ngailu penpen, ka gam chunga hi kamchang khat beh hijongle, ka keh lou ding hi nom kasa poi. Hijeh chun, thil hijongle, ka gampa hi, ei ngailut kahe in, ei lungset kahe in, jan hi dongin, hiche lai, ginchat phat hel in, hiche lai a hung kicheng in, hilai a hin ka sopi ho in, nangni le na gam kicheng e, ati le, kei jong ka lung among in, hijeh a chu, sopi sanggam hin adol, u le cha hin adol a, ahilouva ahile, u le nao hin adol a, toh ding tamtah um intin, sei ding tamtah um intin, gelkhom ding tamtah um intin, hijongle, genthei tah a, hin khomang akihi jeh in, sei ding tamtah kisei thei lou, gelkhom ding tamtah kigelkhom thei lou. U le cha hina a, sei ding a lom, gelkhom ding a lom, kigelkhom thei pon hijongle, ka ni le ka gam hin, Pathen ahe hangin, ka toh ding a lom tamtah, ei ngaidam hangin, ka sei ding a lom, ka sei thei lou, ei ngaidam hangin, ka kipah in. Hijeh chun, tuni in, mihem program ahipon, Pathen program achunga hung rai hung tan ahile, tuni a hi, ka gam chunga hi, thu hi, ipi a ka patna, ipi a ka chai ding hitam, hethem thei pon, hijongle, chapang akihi in, thulai a kan pat kha jongle, nei na hethem uvin lang, thuchaina kan pat kha jongle, nei na hethem uvin lang. Tunin, ka ngailut, ka gam, ei ngailu a ka gam in, ei dalhah na sunga hin, bol ding tamtah um jongle, ka bol jou lou ho, nei na ngaidam, na bana, tuni a jong, nei ngaidam a, nei hethem ding, na koma hung kau ding ahi. Chule, insung mi ten jong, ahi dam ten jong, angaito jing le igel jing u chu, insung kikim a nuikhom ding, insung kikim a lhatkhom ding, insung kikim a nehkhom ding, ti hi adam lai ho lunggel ahi in. Tunia eidalhah u ka gam jong hi, achena ding mun hi ka vetna ahile, nat kit um talou ding, thina um talou ding, kah le lungjin um talou ding, hiche mun a achena ding ahin aman jong ahin ngaichat ding chu, o, hiche mun a hi Insung mite ho, kikima um ding, kikima nuikhom ding, kikima lenkhom ding ti hi alunggel alungtup ahi ding katahsan in. Hijeh chun kapu jong, chule kagang jong, nangin jong nadei nangai ho chu hiche chu hiding katahsan in. Ipi hile tunia kagang adam sunga hin mi tamtah alunglhaina tamtah um intin, atohdoh atamtah um intin, hijongle ning le kah a asuhkhel, abolkhel, anamkhah, ana ngaidam joulou ama ahile tunia hi, apu neo kahina dola tunia hi khosung mi, houbung mipite hon eingaidam diu vin ngaidam kahin thum in ahi. Chule houbung mite ho jong ama achena mun hi nat kit umlouna, thi kit umlouna mun ahi. Insung mite keuseh adeilhen hipon tin, houbung mite ho jong adeilhen hiding katahsan in, khosung mite ho jong adeilhen ding katahsan in. Hijeh chun khosung mite ho jong, nat kit umtalou ding, thi kit umtalou ding muna iche ding uva hin, ipi hile, ivailhun ivaikon nau hi Pathen hihen lang, ahilouva ahile ineh idon na diu jong Pakai hihen lang, ikihatsah na diu, ikiletsah na diu jong Pakai hile, hiche nat kit umnalou muna chu eiho jong ilhun thei diu ahi ti hi houbung mipite ho le hongkhom mipite ho kaga tepna nom, kaga hetsah nom ahin. Chule kagang jong phat ichan ham khat pi hi gentheina hahsatna tamtah um hen lang, thiluna um hen lang, gol le dai kai hen lang, phul le nat tamtah um jongle, kani hi, nadam sungin nadinpi jingin, nadinpi jingin, hijeh chun kani nadinpina chungchang, napanpina chungchang a jong Pakai min a chunga kipa thu kasei in. Chule nang jong tunia hi insung dalha nahi tah le khosung vengsung hi hingnung ngai kit ta in lang, chule nat kit lou ahilouva le thi kit umnalou muna, natu nacha khosung mite naloi napai nadeisahna muna hi Pakai mina nangin jong neihin taopeh uva, nadalhah na insung mite ho jong, keiho jong hiche mun kahung lhun theina diu va hi, amasatah a hi kakibulphuhna diu Pakai ahi theina dingin, ei insung mite ho jong itaonau hihen lang, chule nang jong lungmong lhamong a nache ding hi, nutupa in kahin vailhahna himai hin tin, chule insung mite ho jong, kaga tilkhouna nom chu ipi ham tile, thinung kilungset, damlai kibetda hilouva, damlai kilungset, ihi theina diuvin tuni in ikibulphuhna diu hi Pakai Pathen hihen ti chu kaga seidoh nom hi intin, ipi hile kagang in jong kangailut katupa kamsang akeh hi kakipah e tia neisanpeh dingin nakoma kahung tauvin. Damlai sunga tu le cha hi nadol a seikhom ding tamtah, gelkhom ding tamtah ho neina ngaithem bana tuni a jong hi kabol lou, katoh lou, kasei lou tamtah ama hijongle Pakai min in neingaidam in ti hi kaseina nom hin tin, ipi hijongle phat chomcha kagang chunga kahoulimna hin, min hijeh a, deival jeh a seikhel ama le neingaidam uvin lang. Isei khat chang khat chang mi ho chu Pathen in eiho jouse a ding le ajaphatchan a ding phatthei eiboh peh tahen. Kakipah e, kipah e, kipah e. Alani, galdotute lhenlouna gam. Kilennau lhang kikhen jongle, tahsan in lengkhom jing ute. Lhendanpu mun kasem a chun, Sam jing ute, i Pakai bou. einem. Ama lou einem dang umlou. Achul jitai lei kipana. Lhandampu mun kasem a chun. Leiset a jong hi ama hi khom kit inte. Ka in kikhen jing jong leu hen. Lhandampu mun kasem a chun. Kei eilhatna jal in, sipu jal in themmo changsa hi. Thisan in them eichansah tan. Leigimna hi gave ji tange. Lunglam ngai katonge. Pakai ngaija kahanga gam hi. Kalhagao le leiset akikhen hi. Vanmite le Pakai Lhagao pui lou chun. Koima hung lhung thei lou ding leiset gam hi. Lhagao manthahna gam ana hin. Tahsan ho chunga setna lha aja. Van in nom jotna jalampi. Aseh a pet a lamvai ding kati ta. Kei kachonset le hatlou jeh in. Chan ding kati ta. Ama hi adammo lai chun khatvei kahung veuvin. Tahsa le lhagao a lungmon umdan thu jong hi lhasah khat kana kihoulimpin. Atahsa, Christian khat hi ihinauva hin, Pathen in damna eipeu toh kilhona chu ama Christian khat hina kana seitan. Paul in hin hi toh ga mo suna ahin, thi hi hamphatna ahi ati bangin tunin ama jong hi. Mata. Mata mo jin. Mo sa kum ta. Sia chu phat pen masanga hi, phat tomcha. Khosung, houbung sung, khosung agoma dingin phat khat ana lau tin, hite tia chu kahung kinopto, toh kilhona chu tunia phat tomcha kahin la ahin. Hijeh a chun tunin ama hi, tahsa lama jong gel le lungmon umtah ahin, tahsa hina gel a le, aji acha ahilou a le, chanu chapa, moute ngaiya kap ho hi ivet teng le, sap pao a chun emotional um mama jing. Hijongle ipeldoh theilou ahi toh kilhonin tunin ama jong Pathen in phat ahin tippeh. Alhin toh kilhonin Pathen program tunin ache tan. Chutoh kilhon chun tunin keiho V New Murtuh khosung houbung sung agom hin tuni hin hiche lai mun a hin Thei kham kham in phat chomcha, phat sot tah vang chu, kei toh hin kana kivop man pon hijongle phat chom, phasa khat ni hung kivop in la ama hi kihoulimpi nom um tah, hitia chu pa lungmon um tah khat ahi ti hi kahen, chua chun adammo lai in jong, hepa nangma hi tahsa lama, lhagao lama dinga lungmon um tah ahin, hijeh chun thi ding hen lang hin ding hijongle chea hin nangma, nalungmon mo lou de, lungmong sel a nom de ti hi, ken jong kahetna kham kham a kana lhamon khat ahi. Hiche toh kilhon in tunin aman jong hin, eiho koma asei nom lou vang chun adammo a pat a chu kithi, athina ding nikho hi ana mu masat ding in jong ginchat aumin. Hijeh chun chutoh kilhon in tunin aleiset hinkho hi tunin, eidalha tauvin. Hijeh chun u le nao ahilouleh ji le cha ngaitah hon igel ji tengle, tehse hon, gul chu louvin gul gu hepoi atin. Hiche bang chun tunin insunga khangthah ho thina tohkha lou hon ahet lou diu. Thina ihin to ni tengle, vannoi leiset ahilouleh ipi hoiya um ham ti ihet lou nikho, tehse hon mitjin, mitsin khojin ana tiu. Phat chu hung lhung in ahile, hijeh chun tuni hin keiho mutu hon jong kangailut nau vetsahnan phat chomcha ana kivop jongle, ngailut vetsahnan, Lalboi in pon, Lantin pon, kangailut vetsahna hiche in kon tin keiho phat hichan chu dan te kakipah e. Tunia, Khonumthang ngailu ahung kipom sah le lhanga u le nao nu le pa te ho jouse nabonchauvin kangailutna chibai kahin bol uvin. Keima Jangkhokai, kapa min chu Jangkhojang, Jangkhojang chapa, Tahpenpa Jangkhokai kahin. Tunia Khonumthang hi kapa a dinga gol ngaitah ahin. Kaneo lai a pat chun Khonumthang a jinei nai pon ago lhon lai ahin. Jingpi kei le Khonumthang hi in a hung chomlut jin. Tapkong a kito, atou hon a kihoulim ji hon in. Hitichun kapa hi 2019 June tarik 29 in ana um tapon. Ama umlou nung ahin, Khonumthang hi dam nalai jeh hin, kapa hi themkhat um nalai e tia kagel ahin. Tuni hin ama ache kit tan ahile, kapa hi Lambulane khosunga vang hin aum momo tapoi tia kagel lhahna khat hi aum tan. Alangkhat a kagel le, ahah lheh jengin. Hichu khat, kei le Khonumthang kikah a kakimil theilouna khat, kapa mel a kamu, aman tunin eidalha tan, kei a ding jong akhoh lheh jenge, ti hi amasan kasei nom in. Aban tengle, kapa jong hi mi kiphalam setah ahin, Khonumthang hi mi kiphalam setah ahin. Ipi mong kineh kha hon a hibang a kiphalam se hon ham kalung jong. Guwahati a kijen dinga chekon jong chun, naote ho hi kapachat in, vahse a pat noi lang se, numei ho sese hi, pasal ho kapachat poi tina ahipoi. Hitia hi, ji jong nei man lou khop hi lai hi, insung le nu le pa khankho ding gelna a, hinkho man uva, inchen asem u ahin, Pathen lungsetna jong achang uvin, inchen jong. Hiti chun aji ji umin a incheng thei uvin. Naote ho, chanute ho jouse jal in jong Pathen kathangvah kit in. Hiche va hin, amaho sum lodoh ho hi cheng khat jong atul chuh ding kanop lou jeh chun, kabou jong anat behseh jeh chun. Neilou sasa a naote hon ahin holpeh uva kijen ding ati lai u hin. Khonumthang ahi em. Mihem hinkho chu Pathen khut a um ahi number one a chu. Ahin mihem lunggel a chu jat jat kigel ahi. Ahipoi. Guwahati lang che ding ati tau jongle, aphai. Gari ho reserve ma sum tamtah tah suhlut sangin. Keima gari in gari neo chu me, napung kating. I bhara ri tang ho chun lou cho tin. Astaxanthin le Nutrafit kiti khu. Hichu khun ne jong ne lang cha chun ahat nalai in. Ne jong ne lang, Guwahati lang jon tin. Lottery kap phat, aga na ta kikap tha tabang a khun. vang veu te kati hi. Henge phasel e tin ka u lam toh hin aneipi tan. Ipi pi jong le nilhah lang chan a kakihou kit uvin. Gari sia kisei ta ngal, anom thei he kiphat amam le. Lou chu kineh da phot tin chun kiche tante ti kit phat chun. Ahijongle kati hiti chun ka um uve. Ahile kei jah dan a chu a-ol jom a hung kile kahisah ahi. Eijong la isim le, tulai gal le tulai thi ho an kote hon, la simsah ding hung hung le, ilunggel hi la a ivui mong a le, kho kihe ji lou ahitan. Hita chun kho kaman le, nikhat nini chi bep hung kitin, tuna chi thu kaja in, jan ham kajan tou jin, tujingkal pung 10 lang kakithou in, katho tho a, good morning hilouva, ka Ngamthong chi thu a eina kilamdot pe hi. Hichu anopmo lheh jengin. Henge, kiphat lam se hihen lang ilunggel chi lhon le, Pathen alah ding chu lah thotho ding ahi nai. Ahivang ihi, mihem lunggel a chu, kalungthim ahin, kalung akim thei poi ti thu kasei hi. Ka Ngamthong thi chungchang hin kalung hi achop lop chop phai tin akihil, akijil tom den in. Hiche chun along khat ahung potdoh nai le chun, Pathen in akilah momo ahi tin kagel in, kalung hi ajangkhai nan. Alang khat a kagel ji le, o hiti joh tale, hiti le, khuti le, ti ho kagel ji in. I mihem lunggel a chun. Ipi jongle, thi theina inei jeh u hin Pathen thangvah um hen lang, thi theilou hileu hen hin kit theina inei lou diu ahi. Hiti chun athi thei te le, ahing kit ding thei te a Pathen in, athisan a ilhatdam u hita jeh chun Pathen loupina chan hen lang. Ngamthong, iba kilou ham, nikhat le kihong nang koma kahung thotho diu. Tuni kagel in tujingkal a la kaja ja chu. Kapa toh hin la, hoilai ham khat a chun kimuto tei hon natin ti kagel in ahile. Ipi ham. Mi ha ache masa ho hi ana kimuto diu tia igel jeh phat le lungthim akilhem dom in, lunghel um lheh vang chun akilhem dom in. Ka Ngamthong le kapa hi ana kimuto kit lhon tan ti kagel in ahile. Ajang, lhaset um lheh vang in kalunggel chu jang dom in. Tunin ka Ngamthong nang jong che masa ingaicha ho toh nom in ana lengkhom un lang, Pathen thutep dungjuia thokit ni loupi ni teng le, adam lai chengse jong lah toh a kahung um diu, nangho jong nahung tho diu, keiho jong kathi man vang le thokhom diu ahi. Hiche le chun tonsot a kipah le thanom a ilenkhom kit diu ahitah jeh in, namopohna Pathen lhacha nahin toh a, nakam a jong nahin soh a, nahet mama, natahsan a nakineppi pa in agotna gam a ana choldo dingin tuni in keima Jangkhokai in jong ngailutna neitah in inampi Polnung Saipikhup hin nahinkho kating lhaolha selou jeh in damsel in chena nadalhah insung mite jouse jong Pathen phattheiboh hi changtou peh tauhen ti hi achaina kasei nom e, chan chu tan ding kakipah e. Program a kitat dungjuia chu phat hi alhing ahitan, hijongle insunga kona tepna chu insunga chapa tahpen, Pa Khaiminthang hung nailou jeh hin chomkhat ipi ninga deu chu hetsahna le tepna kahin nei uve. Ihin seipe, kahei mi le nin kol chu aphai atin. Ahin sei in hiche chu, amaho hung ding hita, kei chu kachanga kahung ding phat a chu hung lou dia kaum kit hita chu. Kalungthim chu kakhuti kai ta chu. Hung lou ding chu kalungthim a kalop lou. Hijongle, neipi kaga kol le, ama chu hung lou dia um kit ta. Nang thu thu e kati le hung kioimo kit na. Pathen koma katao chu hiche masanga chu. Tuni nikho hi ka upa uma kache dinga aphat le nangin gong in. Aphat lou le hin got da jing e. Kei kachangin che ponge katia. Tao hoitah kanei chu. Ani chu chu neipi in kol a kakihon le. Che lou dia kim amasa chu. Chomkhat a chu che dinga ahin sei kit. Hiche phat a chu tamtah kahung kisil a. Kahung kigot a kahung ahin kavaigei lheh jeng uvin. Hijongle Pathen in phat pha eipeh nalai in, kei jong phat pha eimusah in, tun nangma kadingin kakipah in, nangho jouse chunga jong, tunia thi op thei a na um uva nahung thei jeh uvin achung cheh uva kipa thu kahin sei kit e. Hiche mithi ni hihen lang, Pathen vahchoina mun hoilai mun hijongle, Ama vahchoina phatna khut beh ding hi Pathen in eina hetsah ahi. Kei seh hilouvin mi jousen khut abeh ding hi Pathen adei a, kei hi lamkai dinga Pathen in eina lhen ahi. Hijeh a chu kei lamkai ngam a Pathen in mi jachat sepin mi anga thusei ngam lou nu, tuna lang ba kalam ngam a, vahchoina sahna khut kabeh ngam ahi. Hijeh a chu mi thina khut beh ding hi thase pou te ka sopi te ho, ka inkote ho. Mi thina hihen lang, Pathen vahchoina mun hoilai mun hijongle khut beh ding heimil pou te. Pathen in ikhut damsel a koi a, khut ibeh thei lai sin khut beh mo hite ti kahin ti nom nahi ve. Chukit le, ka khova nungah chapang kum 14 khat athi ni chun lam ding mi thina a, ahilou le ama vahchoina lam ding hi in hetsah kit chu o. Kabol da le Pathen in eijeh ma, kamit kamai u si poma, kamit peh hi chu. Hijeh a chu Pathen in thil eihetsah u hi bol lou a kaum popo le Pathen in eijeh ji chu. Nangho, Matalam Lente kangailutna hi, kei hi ngailutna haotah kahi, imacha kahilou a kavaichat lheh vang hin. Kangailutnau hin eijou behseh. Mi thina tuna ding hung lou ding kahi chu, katoh ding tamtah le kahatmo dan chu kapuma hi kanat jeng ahi. Hijongle, kahung chun kadam jeng in akidang tah, kanat lam kahe tapon. Kapumpa hi mo na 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 kahi. Kahung a kipat chu kanat lam hi kahet lou hi. Kidang tah hi jong hi. Hijeh a chu kasopi te ho, thi ni hihen lang, golnop ni hihen lang, hoilai mun jong Pathen vahchoina mun phat a khut beh ding, lam dup dup a khut beh ham la la Pathen ivahchoi ding hi Sam in eihil u ahi. Sam 150 na ho ana sim leu chun, hiche lai aha sei ding sen adang adang tamtah asei. Pathen vahchoina khut beh ham la la, selam da toh, tumging thei toh, khongpi baja thouvin ati chu, hijeh a chu, tunia jong hi, khut beh ding jachat pou hite, Pathen chu che hiuvin, Pathen oi, Pathen hou ngan hiuvin, huchina ban ama cha ngan hitauvin. Koima napengthah poi kiti le, lunghang ding chu iseina ho chu. Hijeh a chu, ijouse kipengthah ta, ahivanga, Pathen thil ahetsah ho hi khat le ni aum jin. Kei jong Pathen in, kum 2008 January date 12, thang jani jan a lhagao hinna kanei pan ahin. Hiche kanei hi vel 20, vel 20 vel tabang hi tahsan thu, huhhingna thu kana ngai ahitai. Ahinla lhagao hinna hi kana neilou ahi. Ajeh chu Pathen kahet chensah ding adei jeh chu avel avel a, kana ngai ding pha asah ana hi ding dan ahi. Vel 20 vel kangai ding kum 2008 January date 12 nia, jana, lhagao hinna dihtah kanei a chu, anop dan chu, vannoi leiset a hitabang mi umlou ahi. Kalungthim nop dan le, kahinkho nop dan, kajan dan chu, hiche masanga chu, taona hat a kanei a, ngaidam kachan kahe na, ahivanga, anop dan chu, chun apha lou ahi. Hiche chu apha, hiche chu akhohel ahi. Taona nei a, ngaidam chan kiti Satan a kon ahi ti ihet u ngai ahi. Ajeh chu, eiho hi tulai taona ibon tho uvin, thungai a kona tahsan umdoh ti Rom bung 10 chang 17 na jong asei in, jang theng kiti lou bang pengthah. Ahivanga ipengthah vanga tahsan thusei thei ho, lhagao a Pathen thil ahetsah ahilou le, huhhingna thusei tho thusei iha ngai ngai chu. Adang ho thusei ingai ngai le, amaho thusei itobang ti ihet lou a le, lhagao a Bible sim kithase hi jeh a, ihetna hi nem hi chu. Bible sim thase te ihi eiho hi. Taona vang ibon tho uve. Hijongle, Bible sim tahsan chate a dinga apoimo dan chu, Pakai Jesu lhep patima ni 40 jan 40 ana ngol nunga chu, lhep patima chu, Pakai Jesu in Satan chu ipi a adonbut a. Hiti nakisun e, hiti nakisun e ti chu. Pakai na Pathen chu lhem patim hih in ati chu. Bible a kisun dungjuia anel chu. Hijeh a chu kasopi teho, tahsan thu ha ngai a nangai diuvin kahin tiuvin, sei ding tamtah um in hijongle, nei khop peh ahin, asei nom adang jong um intin. Deacon Board in program ahin gon te ho hi, natoh lou hitin, phat hi vaigei jeh in thangkhat hi phat hung chang hon jong aman dan in thip diu chu, masapen a kahin hetsah hintin. I program u hi hin sim lha masapen in kati masapen in, program laichatna ahung lut jing in katin. Phat vop ding hi Ngamkhomang Mission Chairman keima kahi tan, phat patna taona Pu Heichangkhomang KBC Treasurer pa hintin, houlimna phat, pute phat, houbung te phat, VA te phat hintin, ban le insung mite phat hintin, chule gambih langa kona hung kalsong ama le amaho phat in kipe ding hin. Chule imun le houin a kona lhahna le vuilimna hi kin thempu Church Pastor pa, Local Church Pastor pa nan lah ding tin. Lhanmun a thivuina akichai teng le in mun a maicham um ding, chong chu Pastor pa lamkai nan ding tai. Chuchu tuni kimanchah ni program chancha hin tin. Tuhin phat patna nilut jing utin. Phat patna tao ding, Pu Heijam Khomang KBC Treasurer ama phat in pe tao te. Phat kan pu lhanmun langa pu ding toh kilhon in. Tun phat jouse Pathen koma pedohna keiman samtah jong hin neng kate, nalungthim chu Pathen hin jao pi uvin lang hin. Tao te. Van le vannoi leiset in sema kihou jouse sema vana um jing ka Pau deitah mai ka Pathen u. Pakai na mi lungsetna nachate nalim le namel a nasem uva. Pakai tuni chana jong dama neikoi uva tuni nikho kiti. Phan ho mihem hinkho natetpi bang ngai in. Hiche, nalhacha pu, hetkan pu, Ngamthong, aman aleiset hinkho adalha, Pakai, tua nangma kom hung kile nahi. Tuni ama hi alungdamsa hi kan boipi diu ahin, lhan lang tah a, Pakai nangin eipui teuva nangma lhagao eivom uva, hilai kin thempu ahin, ahung kimangcha ding ho jouse, nangman hin dinpia, nangman phatthei uva, sum le pai sum pha ding ho, stan thei bol theina jat chom chom toh gol le dai toh nei chom khan uva. Phat ho hoitah sela, kachai theina diuvin nangman eiumpi uvin tin, tu phat kipat kona, nacha hatlou pen tah kataona, kakhel nei ngaidam kathum kha ho phatthei boh pi uvin tin, hatchungnung ka Pakai u Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Tuin houlimna phat na lut le diu ahitan, amasapen in pute phat kahin pe e. Amasapen in tunia hiche laiya ineipan ina dalhah nauva, jet le vei a hung kalson, go le mei a, tom ngaitah ngailutna jal a hung kalson ho jouse, keima pupa ina jal in ngailutna jal a salam kahin bol e. Chule, pate ho mai lang le, houlimna tamtah asei diu ahin, pate ho numtah hiding jongle, ken kan lu jing ahin. Ngamthong hi, anu hi, kei insung kon mong mong ahin. Golui ho thusei dan kitoh henlang le kasilpi sungkon mong mong ahin ama hi. Kahin hetna kipat in, mi pha mong mong ahin, kani le kagam ana hin lai in, in a ana hung dingin. Kasei ban khat a, kei hi ahile, kakho hi Lailam pat a peng kahi in. Sito kilhon chun, chennop lai in, kani le kagam jong in a ana hung ji hon in, Ngamthong jong hung jing kei jong. Mata lam le nan kana che jing in. Hiti chun ngailu tah in hinkho ana kimang in. Toh le tham ji ahilou le, thil dang dang ji in mun chom mun chom a ana kium ahile. Boina hahsatna nop ni dan ni ti talou beh, ti ho tilou beh chun deibang tah hin kipolna hi ana um thei hih in. Hijeh chun gal le tol a kinei in, kei jong Lamka lang kidalhah phai lang kum 30 lang ana kium tan, tun Lamka lang ikisuto kit tauvin. Adammo thu kaja in, khatvei phone a kakihou, Guwahati a um laitah ahin. Kahung kile ding ahitai, atin ahile, kei chun dam a hung tan ti ta chu, ahung lhun ni ajing a thai nikhat ni ni jouvin ken jong in a kagase in, vailhunna kagabol in, lipsah in, masang bang bang chu kakihou lum uvin, nomtah in, ahile, Pathen lungset in, ban lam chu phat man, phat lam, man non ante kana ti. Chomkhat jouvin, khatvei chu akidam ahile, khatvei kakipah kit in kati le, phaman lou hel in jan lha. Pung 1 makhai vel chun phone ahung ging in kalah le. He pu kapa abei tai anti le. Kei chun sei ding helou in nommo kasa lheh in, kilom kasa hih in, khatvei tah kikihou a kati in, ahivang iba kilou dam Pathen in eikipeh u nikho lhing ta chun kati in. Kaloinu toh kakigel lhon in, chelou theilou ahitai, pu ipa chonna ngai a, che ding kibol ding lou, kibol ding ahitai tia chu, hung kalson kahi in. Hijeh chun, ama hi, katute ho hi apha soh kei uvin, chuti ding aumpouvin, pute angailu soh kei uvin, ken jong amaho hi kangailu lheh uve. Pute jana anei lheh uvin, lamkah lai kimuto jongle isuhmil pouvin, kah lah jongle Ngamthong vang vang eidong jengin, seisei na damdam u nam eiti jengin, eingailu lheh uvin, tuni chan gei kasuhmil thei pon ken jong. Hitia, tua hi, hitia hi, hin kabei ding lou, kana gel poi. Hijongle, hiche chu, Pathen in ibonchauva jong eikipeh nau, nikho kipen thei lou khat ahitah jeh a chu. Ima eisei, ilunghem lou ding u hintin, tuni hin pupa hina in, houlim thu kisei hen lang, insung thu kisei hen lang, kikah thu kisei hen lang, hiding hile tamtah isei ding aumin, ahivang tunin chulang thu chu tamtah kasei talou ding ahi. Hichun tuni aman eidalhahna chung uva, adalhah insung mite ho, tute ho, chate ho, nabonchauvin nangho lungmong sel in um uvin lang Pathen a kangai u tiuvin, adalhah cheng, ahing cheng hi, amasa sanga kingaina joh hinkho iman uva, kihepi to tah a hinkho iman uva, Pathen a ikingai uva, lungmong sel a kingaina toh hinkho iman diu ti hi kaseidoh nomin. Hijeh chun eihon imacha ibol thei umpon, keima jeng jong pupa hina dal a imacha nangho damthei nei lungmon na ding ken jong ima kabolpeh thei jong um deh pon, ahijongle tuna pupa hina khat na keima jeng jong lhasam le hi jeng jongle aman eidalhahna chunga program a mipi masang kadin thei jeh in Pathen kathangvah in. Chutoh kilhonin tuni nikho in adalhah insung mite ho jouse in, tu le chate ho jouse in, Pathen a kingai u tiuvin, nopna dan jeng le kiheto jing u tiuvin, tua kipat in nangho jong kilungto tah in hinkho naman uva, Pathen lungdei lama hinkho naman uva, ikitho khom a thu la boi nopna dan jeng le kijahto jing uva, masang sanga kingaina joh hinkho iman dingin katem nomin, hiche toh kilhonin, adalhah insung mi sese, tuna kipat in Pathen in damna napeuvin tin, inchen louchen a phatthei naboh uvin tin, damsotna napeh tauhen ti chu tuna pupa hina chomcha kaga seidoh nom in tin, mi nina sei ding tampi um in tin, sei dinga kilom kaseidoh lou tampi um in tin, kaseikhel jong um in tin, hiti ho jouse iseina chung uva ibonchauva ding Pathen phatthei eibohpeh tauhen ti chu kei phat chu hichan chai tange, kakipah e. Aban che kit u tin. Tuhin houbung te phat hin tin, ache jou a dingin VA te kiginsan nom in lang, tuhin houbung te phat hin tin. Houbung secretary pan kei in asei dungjuiyin keima thilpeh le houlimna phat chomcha kahin man ding hin tin. Tuni hin, gel pha lou be tile, het kan pan eidalhahna chung uva hin, tuni hin houbung mite jong akithom ho mama hijongle, hinkho sempa Pathen ahin, aman mihem hinkho atepsa ahin, alon ijim lou ahi. Hia chu eiho jong nikhat nile hitobang dinmun hi kisoh kei ding ahi a chu, ama hi ache masa dinga tunia hi houbung mite ho jong ngailutna jal a, ahiloule khohsahna jal in thilpeh jong kanei nom. Eiho houbung in assembly a thupha sei bangin, athi amang ama hile bel khap get khat peh ding ti toh ahin, chule kong tomna toh, chule athi amang ama hile bongnoi kg 2 le sugar kg 5 toh ahin. Ngaina ichena lhungpiu khat ahi a chu tunia hi, keiho houbung lamkai sangin jong tunia hi, hiche thilpeh chu kanei diu hin tin. Ipi jongle, ajo teng jongle, pastor pa lamkaina, mipi hon houin langa jong chu, kin phat chomcha, ticket bon ho toh jong chun, kin khat jong chu hung nan tin hijongle, tuhin, ipi jongle, houbung mite, bel khat, ama geldoh jingna dingin, inneite kahin peh nom uve, inneite khat in hung sanpeh le phante. Houbung te phatna, phat kahin man nau chan chu tante. Tuni Pa Thong, Pa Ngam Thong hi idalhahna chung uva, langkhat a kakipah e kati le kilom mo in, lolhing tah a eidalhah uvin kahe in. Hichun VA ten sei ding ima thupi jong aumpon, ahijongle phat um henlang hile, ama chunga hin sei ding ahiloule houlimna ding tampi aumin. Ahinla chuchan chan in sao hin sei tapong katin, khosunga i umtah, chule mi lungthim, mi pha ahin, VA a jong kum sottah VA apuin, houlam langa pan ahin lah phat hin, advisor tabang in akimangin, hitia chu, ama hi VA ten jong lhanmun langa thi ni men ni jongle lhan amun kopi dinga, VA hin khosunga apoimo lailai hi ama hin akimang ahin, tunin aman eidalhahna chung uva hin, ama hin lunglutmona ahiloule ipi ham alungkim louna neiponte ti hi tunin kaseidoh nomin, Pathen goupeh chate pasal li, numei li, damselin mou jong anei kit tan. Chuchule khosung veng sunga tahsa dammo jal a athoh sunga hin VA te hon jong kiven, houbung ten jong, ahiloule khanglai in jong, chule atoupi thei chan in, sun le jan in atoupi in. Hichu hi kangaito ahile, Pa Thong hi mi vangpha tah ahi ti kaseidoh nomin. Ahi, alunggel a, angaito ding khat kagel hi, kum 4 beh kidam le ti ngai inte ti kangaito. Adang a hin lungkim mona khatcha nei talou ding ahi. Kum 4 beh kidam henlang, kaji toh Golden Jubilee hi kimang le ti hi angaitona bana kakoma jong asei ahin, Pathen in phat phat damna eipeh ahile, kei kum 3 kum 4 kavat nalai e tin, kum 4 beh chu dam ding agot nahi ti hi, akinepna hilou jeh khat a dalhahna pa hi, hiche kapuna in, hichun Pa Thong hi mi lunglen tah ahin, anu apa buin, tun mi tamtah apa anu in achate avui aumin, chate ho jousen, mute ho pa navui u hi, tuni thi kilom tah, langkhat a akum tam be henlang chan ham khat hing jongle, thabei a hinkho aman a aum ding phat lou ahitan, khat kageldoh ding kei khat hi, Moreh a Tesipu hi in lang ahin jot in, truck a hung touna a kileh tha in, Moreh a athi in, Moreh lang hon avun. Kakoma hungin, napu athi tai, iga jal de ati. Kei gari in jeep kadei. Hichun Chandel lampi lang hin hoilai lam ha chun, dan thei tan kaga lhei lut nu. Kalhun joh chun, kei joh chu, avuina mun u, kaga lhun lhun chun, kalungneo dan chu kathi soi jeng ahi. Ama chu thi soh lou beh in, akoma khangla ho khat chu apotdoh in, asai chu apoh in a chun khangla phung khat avui in. Mi lunglen tah, chule, ipi ham mi lungning tah ahi ti hi kahe in. Hichun tuni hin VA ten sei ding tamtah jong kahe pouvin. Kilhamonna ding dang imacha aumpon, VA ten jong, insung mite kalhamon nau le, ama ka-it nau vetsahna in, VA ho khat le ni, anai a chun tu nang vam, nang vai la hung ding lang, pon khat hin pu ding katin, hichu keiho phat kitaina jeng le hi. BA ten phone a ko jing lai ka lhon in. Pat a ban chi pai jing kit u tin. Tuhin Gambih a kona hung kalson ama le. Pathen pate henlang, nute henlang koi te jong le, Gambih te phat ni piu te. Kipa min ti jeng u hitin, Pathen in phat pha ahin gon dungjuia, Pathen nikho sem le Pathen thilsem ahi toh ihiu toh kilhon a. Ama in thilgon anei ho aban ban a ahin tol a, tuni a jong ti hilai houbung sunga dinga Pakai lhachapu ahin ama jong hi tuna hi ahinkho hiche khosung mi le houbung mi ahilou le gamsung mite ho hiche lai mun dalha a ama jong Pathen in lahdohna anei hi toh kilhon a, tunia hi achesa kum a Gambih Assembly a chu pate in eiho Gambih sunga mipa athi amolem ama ahile mipa khat hina jal a chu Gambih sunga kiloikhomna inei u toh kilhon a, hiche inam punu khat na hi khuna inei ji diu ahi ti chu kinoptona kinei toh kilhon a chu tunia hi Gambih pate ho thalhenga keima chairman hina a chu phat kahin lah ahin. Tuin ei chulai a khosung mi hijongle Gambih chairman ka u Hemsei ahin, chule choir director Gigin ahin, chule Gambih a mission chairman pa toh keiho cheng amaho jong Pakai minin ihung dinpi uvin tin, laiya head deacon pa pon tuna kanei diu ahi e. Gambih a Men Department Chairman pa lamkaina, pate ho jousen head deacon pu hi jabona kan theng a chaina, kan chai tauvin. Tua hi ahile, Gambih min chomcha hon kabol nom e. Ahung ding pa jong khotuh in khawa khal tamei thei ahi, hung bei chan chen. Seinom pen chu ahile. Tuna hi mi chu kichi chi na jong le. Houbung Gambih lamkai ho dinga hi, houbung sung khat a, houbung head deacon kichi. Pathen a changin tah khat in dalha hi kilunghenpi ahi. Tuni hi iloikhom nau dungjuiyin convention hi council lungkim nei jin pastor tamtah i Gambih uva um ho hi bol uvin jingkah a chu Joyang tek lung a jut uva, kahung kon chun kalhung tauve, ti loi aum uvin, lamkim kagei nalai, ti loi aum uvin. Kei, Matalam len, head deacon pa tuia na, tina tu jin, ai ba kilo dam, pastor ho, no, jouse sa langa kei kakalson dai tai, kati ahi. Tuni hin, amaho jousen jong, i Gambih uva pastor ho jousen jong, amnauva, alunghenpi uve tin sung loi, lungmonna ding uva chu amasapen a kaphong ahi. Amaho chu chan tin. Chule Gambih a dinga U Ngamthong hi mi mantam. Akum jong tam chim tan. Chule keiho hi Naga gal a 90, kei 92 a hung lhung kahi. 92 a kahung lhung in, 93 a hi Gambih lamkai a, Choloi lamkaina hi ihet lut le jongle. 93 a pat a tuni chan gei a hi Gambih a jong houbung a jong atong khom dan a hung kium a. Kum khat jong ki-absent lou, amaho loi, pute ahiuvin, amaho phaisah dungjui uva hi Gambih hi chairman toh, Gambih mission toh, Men department pu toh, kum khat jong kal lou a kaum hi. Chua hi bana hile, amaho mi masa hon ngailut tah a, Pathen lhacham a tong dinga, ina gonna uva hi, hung tou khat hi pe kahi jin tunia idalha hi. Keima tahsa tah dingin jong, kalung ahem in. Chule Gambih a dingin jong, hoilai mun a ipi kibol jongle assembly kidou. Amaho loi ahung jao phat le, toukhomna ho khu hung pilhing jui. Lungdon lungkham dan phat le, amaho decision a kiche jui ahi. Tuni hin Gambih sunga tohna la, lungthim a kimatpi dinga, mi mantam tah khat idalha u hi, Gambih lamkai ho dinga jong hi, kimatpi ding mi lhasam jeh mama ahi jeh hin. Kho khat a lunghel lou um tho ahi. Chule ama mong mong jong hi gambeh a hi kasei bangin, anaote ho chang chang ta sese ho, chua hi deacon pa ho loi, keiho loi, ibol khel jep am nai jongle, bu thim cha, hiti chun bol ta. Hitia nabol uva ahile, min nan disa tu chu me. Ti ho hi, iga uva hi. Tuna hiche ama nin dalha hi, kasah lou beh e ken jong, hei, nadammo chu kija in, gambeh taokhomna jong, houbung a jong, Pathen koma, lunglut tah a taona in kimang in. Lampi a hoitah a taona man jouvin, chulai gambeh taokhom ni ding jingkah chun, kanu koma tuin kaima che ding, nunthong vet ta ding, tuna hi Pathen kibun tin, itao diu, kangaito sanga hi, idalhah dei diu ahi. Ti chu, kei kilet nai. Tahbeh, alim kaven, adammo kaiti sanga ahile. Tuchan, anom da chu kagel lou ahi. Sot nai, hapta khat masang bana jong chu, in kikou ta dam, athu kei ta dam kati ahi. Ama gel chan, neiva, yes, lam ko so na sei tu lung lou hi. Kangaito sangin, insung mi, lungmong a chomkhat piang pa, ampi pa hi, Pathen ahi, Pathen koma, pa thu kan sei, Pathen kathangvah ahi. Chule insunga le houbung mi ho. Houbung sung kan ahi, kan khat dalha kiti hi, anunga ding hi, kiboi ji ahi. Tang, matalam le houbung, lungthim u boi thu. Ahi kan pa dalha, na ban, adan koi ji ta. Ama hin cha se koipi pa hi sung le tam ipi ti ta la koi ji, boi ji. Pathen koma tao pou, tua le Pathen a panpi ding, ahi chu kelngoi pu khat ni kibol lou ahile. Kelngoi pu khat Pathen a tumsah ahi, ti chu kilet nai te. Houbung mi ho jong lunghem behseh lou dingin, Pakai mina lou gambeh, lamkai na kan lhamon ahi. Insung mite ho. Insunga mi pan dalha ahi nung pu. Chang hi kapa chia chu kum 90 hi nai vanga chu kalunghel thu. Tun kanu kum 90 thing kit tan in dalha kei kit le che lunghel kit le. Ni ja le amaho hi, keiho sang khat jep jong le u te. Insung mi le i nam nam te, u sunga ho hung sa i nam tak chu. Jong le. Mihem tahsan jong lui uva, mihem hinkho hi, Pathen in, nikho le phat, akum a atip chet ahi ti pau chu, pang ta tin. Ai, am si lungmong lungmong. Asan kan thina, lungdon lungkhamna mai le. Lhagao hinkho lama dinga chu, cha jong, pastor jong um intin, kan bu jong um intin. Chule aban jing a chu lungkhamna mai. Gambeh a lamkai ho, nu te ho, pa te ho, keiho hi, kei kadam nalai ve, lungmong mai. Jing na mati ai le. Phatseh nikho Pathen in iboh bom diu ahi, Pathen in damlou a ikoi bom diu ahi. Chun sung mi ho, lungmong na kan sei te. Chule, tunin, amaho advice le amaho ti kimelhetna kona hi houbung gambeh a thempu nang katong te chan keiho jong hi pastor lom kailou uva hi pastor kei kasanga kathempu natoh hi tam ding ahi. Kum 20, kum 30 ngan naopui, thivui, inlu, achom chom a ni kibol ding. Hia tuna hi, ama mong mong a hia Chakhesang hon kan ki-ai. Thivui nin kai pu. Ahivanga chu amaho banga, amaho a kona kihon, Pathen a chana kan toh uva, heti kan pang hi uva hi, thivui na kim, kaman. Hia chu thivui ni le, thivui na le kibol na. Pathen ho, Pathen a chon, pastor ho bol bol chu kibol chi chu. Ahile, naopui ni le, von kang ki a, Pathen thempu pastor a bol, tabang bang a naosen hi kilha. Hia tuna hi, tuni, Saipi khu, khu le kati le, ai, aki dingin, nunga naote ho, chate ho, tute ho, he, chi, Gangte pon a khu. Ni nam chai le, tui lo ma khu, khu nam kim ka che tho vai. Houbung bu ka mu ve. Pathen lungset in Gangte ho kin anei jongle, thempu natoh ni pu di. Natohna le ho jongle, KCC jongle. Hi pu kin to le um pa le hin, i geldoh jing jing uve. Hia le Tuinom a Gangte Baptist hung kipu khun kana lamkai nai le. Kin abol nasat pen u. Houin sunga naolhan ding ana um in, in kou in. Naosen lhan a ka gachen, chunia chu thempu a i kou diu a chu, hiche pon hi, Gangte pon dong khan hoitah a in silpeh uva hia chu, tuna chu thil dang ka poh lou ding. Ka thempu natoh hon ka chai neo nai tia chu, thempu ka hi masat pen a, Gangte Baptist hon in peh u pon chu i poh ding ka ti ahi, ahi. Ngailut tah a, hiche Gangte pon hi jong le. Keima ka dam nalai in, thempu kin na kin, ka toh kit, chan ka toh kha pon jong le. Ama tunia ka kikhen ni hon a, thempu hina a, ka thilmu khat min pe na bol khat hi. Ama nangma mong mong jong, lam sunga thempu hi, ta le hi, tia. Akisang a, chule sum jong jong hiche na pan. Na pa, thempu hina a, apat masat pen ngailut tah a puna hi, tia. Ama min a hoitah a na kichim diu va hiche hi, keima hina pon kan pu hi te. Chule Gambih hina hi. Hitia pon pu hi Gambih kibol pon hi le, kei Gambih chairman ka pu lai chu. Hoilai mun jong le, alhei dia, Gambih min a hi, insung jong le mun a kinei di pa chu. Tuna sei ding sese ahi, ama khosung mi ahi chu, ama sei ding tabang banga ken jong. Insung khosung mi le, insung mi ho, houbung mi ho. Pakai min a Gambih, thalheng a. Lungmong, lhamonna Pathen in apeh tante, Pathen in akansan tante, kipah sa tante. Amen. Kilom tah a, tohkhompi Gambih lamkai hon bol ding kilom tah a, lam, Pu Ngamdinna chunga kipa thu kan seiyin. Ajou a houbung te phatna pate kiman lou jeh uvin, jeh chu chairman pa hi thuchai jeh in, an kisei mo jeh in. Tua hin ama phat ana pe kit ute. Tunin houbung sunga jong Pakai lhacha inom tah het ding kan jong apu jing nalai jin. Aman eina molem sanna chung uva hin, jet le vei a sopi u le nao, nu le pa ngailu chang ho jouse, tunia ama vuiliamna kin gona hung kalsong thei dinga Pathen in damna eipeh jeh uvin, amasapen pen in Pa Pathen thangvahna kan pe ahi. Pa Ngamthong hi ahile langkhat a, ami hina mong mong hi vet nai le chun, mi kitah ahin, thusei lasa chu ama jong asei jin. Kei hi thusei lasa kathem poi, ti chu ana sei jin. Ahivanga akitahna hin, kitahna dihtah hin kho aman pa hin, lamkai a atohsah in thil jouse a hin panmun hi achansah jin ahi. Hitabanga houbung sunga mi kitah tah, mi pamai, inom tah khat in tuni neidalha tauvin. Pate hon jong langkhat a akilhen, akihomtho lheh jengin, pate sunga jong lamkai ana pu jing ahi kit in. Het ding kana pu lou le, panmun khat chu akum changa ama chun lha louva, kei het kala patsa hina ta, hita chun atu jing jing ahi. Khuchai le khosunga le houbung sunga dinga chu mi mantam tah akipai thei lou hi ale ti chu kaphongdoh nom in ahi. Kisei jeh chun ama hin langkhat a ahung dam momo a jong chu langkhat a Pathen koma aphat sangin dikhan bon atohkhompi henlang, pastor pa jong ahung lhun a patsa ti chun taona kimang jingin. Ahinla, angailut houbung mi, chule asopi u le nao changin dam ding akideisah lheh vang chun, hinkho kiti hi mihem khona umlou ahi jeh chun, Pathen khutna um ahin. Hijeh a chu Pathen khutna um ahi jeh chun Pathen in tuni hin ahinkho ala tan. Ama hi langkhat a sei dinga chu mihem ho, Pakai a dinga hi langkhat a kipa um tah ahin. Houbung sung le anatoh a thilbol gambih sunga ho hi vena le, ama hi langkhat a Pathen in adeitah a kilah ahi ti chu langkhat a hetthei khat chu ahin ahi. Hitabanga ama banga hi homthom tah le langkhat a Pathen Pakai a dinga tohman sang ding ahi ti pa hi kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun adam lai sung pate ho chengsen jong ama banga hi homthom tah hi diu hi tunin avel in tepna kanei kit in ahi. Hiche chu pate hina, paten jong ka it mama jeng uvin. Ahinla tuni hin alungdamsa chunga hin bolthei imacha kanei tapouve. Hijeh chun kabol thei sunu insung miten ahet jing nadiuvin, hiche belkang hi, hiche tunin het kan jong eipuipi u, pate lamkai jong ana pu jing ahi toh kilhon chun tuni hin pate hon amangmo, chule het jing theina dingin paten jong kasumil pouve, kangailu jing uve ti hetsah in hiche thilpeh hin pe uving kating, hiche keiho phatchaina hung tante. Insunga la thei khat in nu lam hung la phante. Kakipah e, paten phat kalah nau hichan chu hintin, ipi jongle insung mite koma achaina kaseidoh nom chu, pate le ama kikah kihetkhelna ahiloule insung miten ihetna ho um jongle, tua pate jousen jong kangaidam uva, chule insung mite hon jong pate ho suhkhel um khah le lungset tah in ngaidam diuvin kahung tauve, kakipah e, chan chu tante. Houbunga pate phat kichai tah in, houlimna phat hi achaina ding hung hi dei tah in, achaina hi insung mite phat hung hi ding ahin, koi pen in lo ding chu kahe pon, kigin ding lang. Houlimna phat achaina ding hi toh kilhon in, piang kon dang jong leng chomcha kasei nom chu ahile, houbung sunga kihong mission board in jong hin, Deacon pa in dalha le chu nasatah in kalunghempi uvin, kapohnau ve ti chu kaphondoh nom uvin. Chule kijana vaikon pon hen ahung vailhun lang jongle kajo khamkham uvin, kana ve tauvin, chuche chungchon a hin kabol jou imacha um tapon, hijongle insung miten eihethem uvin lang. Chule insung mite jong kiphatlam behseh pou tin, eingau Pa Khaiminthang jong lamkah tuikah boilou beh a damsel a hung lhun jeh in ama jal in Pathen thangvah in hen lang. Nikhat sunsun, phat inei u thigaona ahiloule inneite ingailut vetsahna hung keu sung hi jeh uvin, lungkim behseh a hinkho man hi, iti tobang nikho ni le kei kadeilou tah khat ahin, hichun insung miten kiphatlamna ding imacha umpoi, kiphatlam hih in ti jong chu kahin seidoh nom in tin. Tuhin houlim phat achaina dingin insung mite phat kahin pe e. Eingailu a eibohsah ho jouse, ahung kalson ho jouse chunga kakipah in kangailut nau le kajana chibai kahin bol e. Hitabanga mi ngailutna kachan te hi kagel le, Pathen mi ngailutna kachan hi ti kamudoh ji, keima le keima kakilhem ji. Ka inneipu tahsa damlou a, ama phat sot tah hi langa hospital mun tina kapui a, khatcha na matdoh joulou. Doctor Jangpupu min an matdoh a, huchea Guwahati ham ahilou le Aizawl ham khat na, vang kave tauvin ati. Ahi chu keiho jong kakigong uvin, ajing athai ni ham khat chun kachate, kamoute in ahin gong uvin. Apau hi Guwahati langa Pu den ti ve keu. He, pu langa pu tau te. Ahin athi thu chu min Pathen in, doctor ho jong mi jan dam dinga asem ahi, pu lang chu ni ta ka tia. Ka che u ahi. Ka che ho le. Ka lhun uvin. Oh, ei ngailu ei khohsah mi tamtah kinei le. Ka kipah behseh ji kit. Ka hung kijen tauvin ahile, doctor ho in, ina na kijen diu ahitai, ati. Kei jong, adang ka gel kit. O Pathen, mi sempa hi chu me. Doctor ho in ga mi jong le, Pathen a sempa hi chu me, ka ti kit. In langa kan kipui. Pathen koma ka taona chu, O Pathen, ka inneipu hi houbung sunga jong atoh ba, umna lai ahi, a hinkho hi nangin hung jot be tin ka tia. Jingkah seh le mitlhi longa kana tao, a hinkho langa jong. Hijongle Pathen in pha asah lou hitante. Nangma semsa mihem ahi e Pathen. Nangin nadamsah lou le, adamsah thei ding aumpoi kati. Pathen pa koma ka tao jin in. Mitlhi long long ka tao jin jin kasih le. Ahivang Pathen in adei a akila hitai. Ka kipah in. Houbung sunga hiti chan an pu nei. Ka lunglhai mama jeng. Kum hiti chan apu a, ama athi hi ka ngaito le. Tahsa lama ka ngaito le, ha ka sen. Lhagao lama ka ngaito le, ka kipah in tuni nikho a, ahinkho abei hi. O, aji achate, amoute atute. Muntina achate atute. Angailu soh kei ve. Tu chung apao ajan hoi dan dan. Hui, ka moute achung, ka chate achung. Ka kipah behseh in. Amaho jal a Pathen ka thangvah e. Mo phatah tah eipeh u, chamtah tah eipeh jal in ka kipah behseh. Imacha asei ji kahei in, ka puna behseh in. Hichan chu hintin, seikhel seigal um le, kingaidam ute, keima phat chan chu tante. Amasan, lungdon jinna, jinna jong le. Pala langa, u le naovin, u le nai ka jong le, ngailu tah. Ka lunghem nau, lunghem pi uva. Hi khohsah nau ka vel le. Pathen mi ngailutna ka mu lou, Pathen ka thangvah e. Hiva hi Pathen mi ngailutna hi, hoi mi ngailut ding ahi. Masang ka sei lou. Insunga ka bepa chungchang themkhat ka sei lou. Gam kikom hana kan. Ama hi mi kitah tah ahi. Lou het thei lou mi. Mol tah ahin tin mi kitah tah. Pathen in chihna pha, geldoh theina lungthim apeh hi amangchan. Insunga jong chate ho, ahile chate ho chunga mol hem in vaihom pon, thun vaihom. Hijeh a chate hon jong pa phatah napeh uva, ji phatah napeh u. Pathen loupina, Pathen thangvahna hi. Ka bepa thusim. Ka bepa hi, hinkho thusim. Khangdong lai, aneo lai ta. Kam ti yang na ta. Kipa ni, kipa ni, lhapeh ni ahi va, insung kipat dan khat kasei. Ama hi gollhang hal tah a ta. Ama ven ka kian na to ka nei pi, la lam ka mu ro hon nei. Mani, ka ven hon chun, ka ve ti, ka ve ta ka hi la. Ka ti hon le, ama ta hi hai chal chal in ka ma ta na. Ka mit na ka, a kilam na lai ni. Lou langa lai na, ti nyak lou langa ka kol ti la. Si a na, si ka ga. Ka ya la le, tuni ka ve pa. Kei jong ka ngailu. Hichun, inchen khosa kichan na di tu jin di ngai. Ji phatah Pathen, api jin Pathen ka thangvah na hi. Ajina chong kilung hai chala inchen khosa ma, ka chate ho jong. Ka lha hai um lou va. Phatah a, bil le dam a, hing kim a hing kum man ni un Pathen ka thangvah na hi. Hivang a hi Pathen angailut phat thei bu hi. Tunin, atoh ding chan hi, atong joi ta ta Pathen in ahinkho kilah in Pathen thangvah man lang. Hichun ka insung mite, ka i ka chate ho jouse, hei va hi in. Ipa van Pathen ipi u hi. Ichan chunga ikipa. Ilunglhai mo jong leu hen. Koima pi lou, koima pi thei lou tai. Pathen leiset chunga atong ahinkho hi mang dinga thitep ahi. Athitep chu insung mal hung ahi bou le. Ilainat tiu. Ikhosa u. Sopi jat, adam mo ni se lai tiu. Akhosa. Inchen khosa. Ahahsatna jouse. Aning anang a min ikithopi nau. Aning aning a min ipanpi nau le hu ivet na hi. Ei jo chi ko. Ahile Pathen phattheibohna chu mu thei louva ichan u hin. Ahinla, ahinkho chunga chu eiho thanei lou ihiuvin. Asempa van le leiset in sempa, mi in sempa. Ahinla chu kilahdoh teng le, ngailu lheh jongle, lungset lheh jongle, abona chu ama khut ahi. Ama le ahing ding Pathen chu thangvah in hen lang. Atoh ding agel ding jouse, achai chai ta. Ahinla kilah ahi. Leiset kilah ahi. Hiti hi. Pathen athutep banga chu. Athutep bang banga chu ibol a lang hi. Chate hon hi. Moute hon hi. Napu, napa min nangailut bang uva, nahon nakingailut uva. Nangma, nakhohsah bang uva, nakhohsah uva. Ngailut a. Nakiat man khom, man khom ding. Nanu, hai ding, nahon nakilungset ding. Thupi pen pen. Thupi ni pen pen. Lhasam tah ho lang, ahung khom ho. An kam khat khat be ne ding. Ka vung pun. Kina ne su ke da ne lo wa in lam na kile lo ding. Ahung khom ho jouse kan ti na ni. Jin, jin. Tampi sei ding ka nei. Jong le sei sei jong. Na ja la ti ti ro. Ka ti na tin. Ti ya kai. Ka tin. Pa ta be ba bu jong le cha hu pha. Pha ta. Ka be pa jong. Pha ta la nu. Yu jin the ni jin. Pathen loupina, Pathen chang hen lang. Eiho vang phatna chang tau te. Pathen, Pathen in ngaidam hen. Kasei kha jouse bon a ding Pathen phattheiboh peh tahen. Kasei ding ho, kasei hi. Tuchung ka in mipu dammo a. Ikithopi ho jouse. Mi jan ikithopi ka ngaito le. Kakipah behseh. Ngamboi le Daba jong Guwahati langa in jui. Kakipah behseh in amani chunga kipa thu kasei. Chuti jongle sum le pai a eipanpi mi ijat ham simse lou ahitai. Kahe jou jai tapoi. Hijongle Sikkim a kai hen lang, asom asom hen lang, asang asang hijongle eikithopi ho chunga kakipah in, nangho jouse Pathen in ajat jat in phatthei naboh soh kei tahen ti chu kahin sei nom e. Ka kipah e. Houlimna, insung mite a kona, inneipi hin bepa hin houlimna, hichan chu, mi chai u tin. Tuhin, inmun a kona lhahdohna le houinna, inmun le houinna kona lhahdohna le vuilimna hi, Pastor pa, Kinthimpu, Reverend Seimilian Haokip Church Pastor pan ahin man ding ahin, Reverend Seimilian Haokip Church Pastor ama phat in pe taute. Houbung sung le khosung a dinga it um tah, homtho um tah, Pakai lhachapun eidalhah u hi. Houbung mite ho jouse a dingin thomha um lheh jengin, khosung le gamsung a dingin thomha um lheh jengin, hijongle Pathen thilgon subulhit khat, mipa khat chu ahitah jeh chun, tunia alungdamsa lomtah a koidoh thei dinga phat pha damna eipeu i Pau Pathen thangvah um hen lang. Insung mite ho jong, insung mipa hin boipi nau jong hung sot thim tan. Lal jong lal diu, chol diu ahin. Tujan in jong, hiti chun, i tou ko ahi louvin. Kei jong jingkah pung 5 kache phei ahin. Jongle, lal jongle hon chomcha. Insung mipa kinai lom tah a i kimanchah diu hintin. Pastor tamtah tohna a kon a kiboi in. Pastor tamtah aboi in, Imphal khopi sunga konin Pastor Pachompi ahung doh tan ahile, ijeh a chu Pathen thilgon dungjuiya, eiho Matalam le Baptist Church jong hi Pakai lhacha khat so ding tia convention toh gon noiya, hiti chun keima jong chulai muna lamkai te hon hin ngansi uvin, kimel mu a kihoulimna hi kahung a pat a kanei kha lom lou ahi. Guwahati a um in phone kakikoi jong in, Pastor pa tile, pa me pa katile, itile kache ding tam, hiche chule kache ding ahitai, apha e, ana che in. Kei la Guwahati a kaum den tan ati ji. Lom le ma jong nom de. Chu kagel le, tuni in phamo kasah in, ipi le, Pathen thilgon dungjuiya hi, hitia chu iche u tan. Chuteng le, ahoulim masate ho a kon in jong ija uve. Kangaito in tuni hin, mihem in khosung a hin, in chendol a hin, khatvei teng le, insung a kipana ahung lhung jin. Khatvei teng le, hitichun thina ahung lhung jin. Leiset ijin nau gamsung a hin, tunia kikipah in kipana hi chesot ding ham tia kingaito laiyin, nikhat le kana ahung lhung kit jin. Hitobang hinkho hi, tunia ijin nau gamsung a hi iman u ahi. Hijeh a chu, kana nikho hijongle, tunin kaga ngaito chun, mipa khat hija, achate semdoh man lou, mipa khat hija, hitia chu achate pheilen banlen a puidoh jou lou, hitia chu losam a mipa tamtah aumin, hiti ho chu ingaito tengle tunin vang Pakai lhachapu hi houbung sunga dinga jong bol dinga lomchang Pakai a ngansena atongdoh tan. Insunga jong chate ho pheilen banlen abonchan asogam tan. Tunin vang hi mipa mong mong, mipa lolhing e ti kaseidoh nom in ahi. Hichun tunin ajo jong isei nauvin, hitobanga chu ama toh ban tongjom ding houbung le insunga hung kisepdoh ding hi Pakai koma itaonau hintin. Hichun ka insung mite ho, tuni ipau chungchanga kimanchah ding dol hi, tu le tua dinga jong houbung sunga head deacon pujing lai hijeh chun, ajo tengle chulai muna kona ama lungdamsa hi lhadoh ipodoh teng le houin muna ilutpi pauva, ama ding, ama toh kiloikhom nau achaina jong iman khom diu ahin. Hiteng chule houbung in jong hitia chu dia atohkhompi changin jong kiloikhomna achaina vetsahna a houin sunga ponkhuna khat jong ana kinei ding ahin. Aban teng chule ihung doh uva lhanmol lama ina kiman diu hintin. Tuni hin ka insung mite ho, Job lekhabu a konin imu uvin, numei a hung pengdoh mihem hinkho hi chomcha bou ahi. Gentheina jeng ahi. Mihem hi pahcha bangin apahdoh kit jin, pahcha gopsuh bangin agopsuh loi jitai. Nilim kihei bangin achemang ji e, ati. Chuteng le Job in kanu oi sunga kona sagoh kiva peng kana hin, sagoh kiva kile kit ding kahi. Pakaiyin eipeh ahin, Pakaiyin akilah kit ahi. Pakai chu nunnom hen atin ahi. Tuni hin, chin sunga adeh a Pakai lhachapu ipau hi, lhagao lamdol a jong aman toh kasona nei ahitan. Tahsa lamdol a jong amopohna mipa hina na atoh lhing ahitan. Tunia hi ama hi Pathen in ahinkho hi alah ahitan. Hijeh a chu thi kit louna gam, kikhen kit louna gam a chu ama hi ana che masa chu ahitan. Hichun isopi ho, Mizo ho khun, hitia Christa a mi pengthah lhagao mi ho hi athi teng le akipapi uvin, lampum in Pathen vahchoina asahpi uvin, mi pengthah lou, hitia chu ahinkho chena ding, tonsot damun ajot ding ahet ho khu akapi uvin ahi. Tunin kasopite ho, hiche leiset a hi tonsotna cheng ding ahipouve. Bible in ijin nau gam ahi tin. Hijeh chun ijin nau gam sunga hi ihinkho chomcha ahin, chomcha sung jong hitichun gentheina atam in ahi. Yes, tunia hi insung mite ho, mipa hi kingolsah a, hitia chu losam tah a hinkho bei hilou ahi. Hijeh chun houbunga jong lhagao lama monpi umtah, tahsa lama monpi umtah bol ding cheng abol chai ahitan. Tunia igel diu, ingaito diu hi, ama pul idou uva, ikah talou diu. Aban chu ipi bol diu ham, mipan hichan geina atoh ahile, adalhah insung mite ho hin ama toh ban ichan gei itoh jom diu ham ti igel diu ahi. Hijeh chun insunga kanu ahin, chate ho ihiuvin, phatecha a insung mipa agunchuna le atomngaina ho, lhagao lamdohna, amopohna, chu hi ivet uva, chaten jong, kapan hichan gei aboldoh a houbung sunga, khosung gamsunga hichan gei aboldoh le, kapa sanga ichan gei kaboldoh be ham ti joh hi ingaito diu ahi. Hijeh chun tunia hi mihem hi hitobanga eiho jouse ibonchauva hi nikhat le thi ding cheh chu ihiuvin ahi. Thina hijongle, hitobang isei bang uva insung puman lou, insung semman lou ho chu lainat umin, tunin kapa vang hi ama jong lhamong intin, insung miten jong tunia ama Pathen natohna ho imu teng inungnau jong achimin, chuteng le tunia adammo lai a lungna chimtah ijan pau hi, tunia eihon hiche Pathen in damna eipeh uva lungna chimtah mipa ikijan u jong hi ikipa joh diu. Pathen koma tunia inlim noiya hoitah keicha a, tunia Christian chonna don, chonna dan dungjui tah a lhahdoh inei thei pau hi ikipa diu, Pathen joh ithangvah diu ti kaseidoh nom in ahi. Hichun Second Corinth bung 5 khun, hiche ponin tobang kaleiset in kiphilal khutna sah lou Pathen a vana tonsot in kanei u ti kaheuve. Chang 7, keiho tahsan vanga chon kahiuve. Polam miho muthei a chon kahipouve, ati kit in. Somna khu vetna, mitin in athilbol, ase hile apha hile, abol dungjui cha, atoh dungjui cha, atoh phat man isan thei nikhat Christa anga ibonchauva ikilah cheh diu ahi ati. Tunia hi damlai hinkho phat chomcha sung hi lhagao a toh gasona inei diu hi athupi pen ahi. Hichun kasopite ho, Tuni hin ipau chungchang hi tamtah sei jongleng aman ahetapon ahi. Hijeh chun tuni atoh le thilpha bol le Pakai a dinga anatoh hin tunia anung ajui ding ahitan. Ama hi, hitobanga chu Pakai gama aman kinepna neitah anatoh kipaman sang dinga chu tunia che ahitan. Tunia adalhah cheng. Tunin mihem hinkho chomcha bou hijeh chun, ibonchauva damna hinkho chomcha sung hin Pakai a dinga kisit umtah a insung mite hi ahung kikhom changin panlah angaiye. Leiset hinkho hi chomcha ahijeh chun, tunin kahinkho hi kanop na mang kating, nikhat teng kisem phang kating. Hitobang chun Pakai a ding kahinkho penge tina thei phat chu ahitapon. Hijeh chun tulai navetna hile chapang hitobang natna beihel a thina toh jong tamin, toset vangsetna jeh a, agel phah lou a, toset vangsetna jeh a thina toh jong atamin, hitobanga gal le tol jeh a hetman lou kah a thina toh atamin, ahilouva le mun chim jeh a hetman lou kah a mun chim khum a thina toh atamin, hinkho hi chomcha. Hichun tunia hi vannoi leiset ilennauva hi kingolsah thei hipouve. Hijeh chun Pakai ginga, Pathen a kipehlutna, Christa a penthahna kicheh tah neiya hinkho man phat chu ahitai. Ka insung mite ho, tunin ibonchauva kaseidoh nom chu ipi ham? Leiset mihemten tunia hi leiset a sana dangka sum le pai tamtah tah nei jongleu khan, Pakai gama ipotlut pi diu khatcha aumpon ahi. Tunia Pakai gama ipotlut thei diu chu tunia hi Pakai a dinga thilpha bou toh phat man bou chu ahi. Achutia le leiset sana dangka sum le pai sangin Pakai a dinga kipehlutna, Pakai a dinga napha toh a, nikhat teng le toh gason inei diu pa hi athupi pen in kagel in ahi. Hijeh chun damlai hinkho chomcha sung hin ibonchauvin alen aneo hitobanga Pakai a dinga ikipehlut uva, Pathen houna lama jong ithaset lou diu, Pakai lenggam natohna jong ithaset lou diu, chuteng le hitobanga thilpha bolna ithaset lou diu ahi. Ajeh chu nikhat teng le mitin ase hana apha le ibol dungjui cheh uva toh phat man chu Pakai anga isan thei le bonchauva ina kilah soh kei diu ahi. Tunia hi hiche leiset ikholjin nau hi chomcha bou hin Pakai a hitobanga chu lhagaova themchang chate ho chu tonsotna Pakai toh kikhen kit louna gama chu cheng ding ihiu ahijeh chun, hiche damlai hinkho chomcha sunga hin iphat te ho, ihinkho ho, ilungthim ho Pakai a dingin peutin hinkho mang te ti hi tunia ipau lungdam chunga hi ahung kikhom ho jouse Pakai mina temna kanei nom chu ahi. Hichun tunin, Hepa, nang jong hin vele chun nalung oi ding ahi, ajeh chu leiset kingolsahna thil ho jousen nadalhah a, Pakai a dinga genthei pumpum hijongle toh gaso na dinga pan nalahna ho hi mo ahipon, tunia hin natoh, nathilpha bol, nanatoh hin tunia hin nang jong kipana nanung ahin jui ding ahi. Chuteng le nadalhah houbung sung le insung jong hiche nathilpha bol natoh phatna hin insung le houbung sung ahin jui ding ahi. Hichun tuni in insung, houbung sung, khosung hi hin ngai tahih in, lungmong tah in, lhamong tah in, kipah tah in Pakai gam a choldo ding che tan. Hichun tuni ipau hi hitobanga chu ama tunia hi alungdamsa hi eiho toh umkhom thei ihi talou jeh uva hi thokitna ngah dinga hi hitobanga chu lhan lama ama lungdamsa hi koidoh diu toh lhonin, tuni in keima Pakai lhacha Reverend Seiminlen Haokip, Church Pastor in ipau hi vuidoh theina dingin insunga kona lhahdoh ahitai tin, Apa, Acha chule Lhagao Theng mina ama hi insunga kona lhahdohna kanei ahitan ahi. Pathen thangvah man lang, hichun ipau jong insung ngai tapon tin, eihon jong hitobanga chu pa ngaina a genthei tah in khu man lou diu. Mipan atoh thilbol ivet uva, hiche a khonung ijui diu chu tuna imopoh nau ahi ti chu achomlam tah a ikihoulim nau chu hintin, mi na sei khel le Pakai min in kingaidam ute. Amavang phachom dinga chang khat chang ni chang iseidoh khah uma le Pathen in eiho jouse a dingin phatthei bohpi tauhen. Pathen insung mite lungmonna nape tauhen. Hichun tuin mipan adei lhen la chu na. Hiche chu iboncha jou til houin sunga hi ama ngailut vetsah in lhahdohna condolence khat hi houin sunga alut khamkham tin, ama lut thei u chu lut utin ana bol nau tin. Tuin chulai mun in muna konin Pathen vahchoi la ama ngainom pen adam laiya, Pakai natoh laiya angainom la chu insung miten hiche program anung langa chun ahin jih uvin. Hiche hi thanom tah in, hiti chun insung mipa toh ikilhah nau vahchoi la hi lunglut tah in sao hitin, hia chu bonchauva chesah sung uva hi gollhang hon jong kong ho hin sutup uvin tin, sahchai teu le keiman taona khat kanei a, houin lam muna hi ina kiton pai diu ahi. Tuin bonchan ding tin la chu ana sao te. Louvin leng thupi apule. Kanaan gam loupi le ahonna ahon. Ijeh inem ngaijing ka um te o. ibol diu ahi ti jong chu ga kihetsah u hintin, tuin keiman Pathen henga taona khat nei kate. Kahung kondoh nau le kakile kitna dingu, vana um hingjing ka Pau Pathen, tuni hiche lai natundohsa Matalam Bulen khosunga Pakai, nangin mi masate, kapu kapate ho phattheina naboh a, Pakai, hitobanga chu nangma tahsan houbung hung kiphutdoh a, tuni chan geiya Pakai nachate ho kiloikhom thei a, neikoi jal uvin kipa thusim namin loupi sangtah in kathangvah uvin ahi. Pakai, chulai houbung hitobang chun adin tunin ka Pau hi aphat hoilai cheng Pakai hitobang houbung sunga dinga pan ahin la in, Pakai hitobang chun gamsunga ding pan ahin lan, tunin anatoh dinga lom cheng ahin chai tan. Pakai nangma angsunga choldo din ahung tan, tunia ama lungdamsa lomtah a kaum khom thei jal uvin, kakipah uvin namin loupi sangtah in kathangvah uvin ahi. Pakai, tunia ama hi nangma anga lhagao a toh gasona hitobanga chu anei a, kipaman san ding ngaito a, lallukhuh sang dinga hung ding ahitan. Pakai, tuni hin toh gaso manlou lai keiho hi adalhah chang hi, nangman lhagao a neiumpi kit uva, Pakai, adeh a insung mite, houbung mite, tunia mipan atoh ban tongjom ding, mipa ahilouva le minu nungah gollhang, houbung sunga naphatong ding, kisetdoh theina dingin phatthei neichan uvin tin nakoma kataovin ahi. Pakai namin jal a tunia nangma thu a, nangma kin a kakimanchah u hin, nikhat tengle hitobanga chu tahsanna jal a kinepna chu kamolso diu ahi ti pa hi kangaito joh uva, damlai hinkho phat chomcha sunga hi Pakai hitobanga chu nangma thu a Pakai pan kalah uva, nakin bolna hi thasa le la pan kalah theina diuvin jong tunin kabonchan neihoupi in nakoma kataovin ahi. O Pakai Pathen, tunin ka Pau hin hitia chu eidalhah ahitah jeh chun, Pakai, mithi le mihing umkhom thei ahitalou jeh in, ama lungdamsa hi hiche lai in muna kona kahin pohdoh uva, lhan lama hitobanga chu kahung kalson diu ahitan. Vo Pathen, nangma thilbol theina, Lhagao Theng tuchan geiya neimapui bang mailama jong neipui kit un lang, kakin gonte ho hi lolsamna um le hela lolhing tah a kachelhahpi theina diuvin, nangman chulai muna kona kipatdoh uva pat, hiche lai kahung kile chan geiuvin, na Lhagao Theng neilhonpi kit in nakoma kataovin ahi. Pakai, hitobanga chu aman eidalhah u jongle insung mite ho, adeh a insung mite hi Pakai, Lhagao in nangin umpi in lang, lungmon lhamon napeh in lang, houbung miten Pakai hitobang lungmon lhamon neipeuvin lang, Pakai hitobang lhasam le hela, hitia chu phat chesa sa mailama, lhagao lama halna kanei joh thei uva, nangma dinga Pakai toh kisit umtah a nalenggam a pan kalah joh theina diuvin phatthei neichan in nakoma kataovin ahi. Kakipatdoh ding kon uva nacha nia kathum kataonau, kakhelnau eingan kathum kha phatthei bohpeh diuva, chonsetna kana um laitah uva, Calvary Cross a athisan manlutah a lhatdoh, Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kataovin ahi. Amen. Lungmong lhang tin kachun e. chan i gel khom nau chu achaina ahitai. Hichun ama houbung a dinga, Pakai a dinga gunchuna, akom ngaina ho, abonchan imu uvin, ihe uvin. Tuni hin, Pakai lhacha, ama kom ngaina jeh a, tunia hi houbung le chan geiya umachal ahi chun, ipao jal in Pathen thangvah in man lang. Hichu tunia hi kiloikhom nau achaina ahitah jeh chun, ama, itobang chu tunia pat a, ikiloikhom kit talou diu ahi jeh chun, tunia ama ingailutna ho, ijabona ho, ihomthona ho, vetsahna a chomcha, hitia chu thipchan imu uva, condolence nalah diu. Jou teng chule, Pathen koma kipa thuseina, chuteng adalhah chan Pathen phattheiboh chan theina diu le, ama tohpa khongjom ding ho jouse Pathen thupi chan theina diu. Eiho, Pastor Chungkin, KCC Pastor, Agaba khompi pan, taona khat hin neipi uva, hichea kona chu, hilai a kona hi, ol tah in iche keu ham lama chu, ina kimanchah ding ahi tin. Hichun, tunin Pakai lhacha Pu, umtalou, Pu Ngamthong Haokip, Deacon, Matalam le Baptist Church. Tuni ama toh kiloikhom nau hi achaina ahitah jeh chun tuni eiho jouse boncha kihomtho uvin, nau le ijabona vetsah thipchan in thomkhat ana um utin, tuteng le, Pastor pa, pa khat na chu Pastor hi. Ahinla tuni hin hepa, leiset a gamsung uva hin akhom dong khom khom kahiuvin, kangai uvin insung miten jong, houbung miten jong, chate ho toh khompi chang toh Pakai ahinla. Nangma mi jousen sempa nangma nalah tah jeh in keihon ima sei ding bol ding kahe tapouvin ahi. Ahinla Pa, adeh in insunga aji achate, chukit le amoute, atute dinga jong Pakai tuni nikho hin, aneh khom dom khom nau nikho chu kichai ta jong le tuna nangma nalah doh tah hile, mi umlouna, minu umlouna, minu apanga, mipa umlouna, mipa pang thei Pathen nangma kanei kah jeh u nangma kahin thangvah uvin ahi. Ahinla, insunga mipa geldoh titi u le Pakai nangma, namudoh nau chu tong hen tah nahi a kangtah uvin ahi. Nanga dinga kitah tah a kisepdoh theina diuvin insung nangman lhamon lungmon nape ding nahi a kangtah uvin ahi. Tin, houbung sunga jong kalunghem uvin ahijongle Pakai nangman, eiho jouse nangma mudohna kanei theina diuvin kataodoh uvin ahi. Pa, tuni nikho in ipi jongle, tuni chan geiya Pakai ama, hiche mun hi tahsa kal an selutna hung lutna ahi. Ahinla tuni nikhon vang Pakai ama kipolut ta, koman kijam ta, nangma nangailutna vetsahna jal a chukit le nangma kahoukhomna lungmonna ahi vetsahna jal a hilai mun hi ama dinga achaina pen a angkol jinna, achaina pen a angvilna ahitalou in Pakai tuni nikho hin. Hiche houin jong Pakai, aman alungthim a gel banga mailam a jong houbung mite jong lungmonna lhagao mangthai ho metdohna pang hen lang, nangma lenggam natoh machalna pang hen tah nahi a kangtah uvin ahi. Ama jong Pa, tunin tahsa bung in jongle, thalhah in ven tin, tunan chate ho Pakai in kithopi jing tah nahi a kangtah uvin ahi. Ima bol thei kanei lou nung uva Pa, ban jeh kathun uva, ban jeh kasan uva. Hiche kin la danga hung boipi ding na chapu la ding pi a. Phat kachai kasei uvin nangman panpi ding nahi a kangtah uvin ahi. Lhagao pu hin ngaichatna khut na kilhana hatchungnung pen ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Amen. Tua hi, houbung mite le, deacon pawl in, chaina mong mong ama, kiloikhom na dingin pon khat ana kou tin, chujou teng le insung miten khatvei, tuni dia support tin, lai hin ni hung kikah tin. Amaho ding ten, houbung sunga staff ho jouse khatvei, tuni din la, achaina, ana din la, bol ui, toh mong pi hon. Pakai chapu hi, vailhahna pon. Te. Insung mite ho, lungset tah in ka bol. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Khomun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang tantem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Heng thoh cheh u te lunghel jong, Chungpa then malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun ei jong i galen diu, lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Kipa um e, tu phat chan geiya eimapui uva i Pau Pathen thangvah um hen lang. Adeh a chulai muna natong ho, chate ho, pute ho, nangho jouse jal in Pathen thangvah um hen lang. Bible chang khat le ni ana simdoh u hite. Thuphon bung 14 chang 15. Chuin vana aw ahung gingin sunin, tukal a Pakai a thi ho changse chu anunnom ahiuve. Amaho chu atohgimnauva kona cholngah ding ahiuvin, anatoh chengun anung u ajui ahijeh chun, tin Lhagaovin aseije ti kajan ahi. Abana chun, Korinth lekhathot khatna, bung 14, chang 20. Ahivangin tun, Christa chu aimumil lah a, aga masapen in apangin, athiho lah a konin athoudoh tan ahi. Mihema kona thina aum jeh chun, mihema kon maman thokitna aum tan ahi. Abana chun, 42 a chun sim kate. Mun mangthei a kitu ahin, mun mangthei louva kikaitho ahi. Manmo a kitu ahin, loupi a kikaitho ahi. Hatmo a kitu ahin, thahat tah a kikaitho ahi. Tahsa bou kitu ahin, lhagao bou kikaitho ahi. Tahsa bou aum a ahile, lhagao bou jong um ahi. Pathen in athu simdoh eiho jouse a dingin phatthei eibohpi tauhen lang. Tunin ingai tau le i-it tau aum talou, Pu Ngamthong Haokip, Mata Lambulen Baptist Church houbung head deacon, tunia ama lungdamsa hi, hiche lai muna hi thokitna ngah dinga, hiche laia hi mun mangthei lou lhagaova kaitho ahi theina dinga chu tunia mun mangthei tahsa hi ivui u ahitah jeh chun, Pathen lekhabu in, leivui chu leivui, chule vut chu vut soh ding ahi tia Pakai thutep dungjuiyin, tuni nisim 7, Lhajing kum 2024 vahchan ni, Pu Ngamthong Haokip, Houbung Head Deacon lungdamsa hi keima Reverend Seiminlen, Haokip Church Pastor in apa, acha, chule Lhagao Theng mina ama hi vuilimna kanei tai tia Pakai mina phondohna kanei ahi. Pathen thangvah in umhen lang. Tuin lau bulhon la in sauvin lang, ama lungdamsa hi, hiche lai muna buina phat la ju det achaina taona in aman kit diu. Tuin la sau tin bulhon na hi tong tauvin te. Thangvah in umhen lang. Tuni chulai muna tha le jung in senga natonga panla ho nabonchau chunga kipa thu kahin phong un, chuteng le nabonchauvin Pathen in phattheina boh u hen lang. Chulai sung thuchang hin simdang kating, kasim chai teng le, eiho kin chaina Pathen thangvahna hi former head deacon Pa Hemsei Mam Gambih. Lha 12, kum 1946. Athi ni, nisim 7, lha 8, kum 2024. Vahchan ni. Hitlou jeh ham khat na hena sasa a, subal suboi aum a le Pakai Pathen in amaho chu achung uva thu tan hen lang. Amavang hetkhel jeh a suse subal um a le Pakai in amaho chu ngaidam tahen. Pathen thangvah in umhen. Tun Lampi Chairman pan Pathen thangvah taona eimanpi. Angailutna jal a cha hina eichen uva hing jing ka Pathen, namin kathangvah in nakoma kataovin ahi. Amen. Tunin Pakai, mihem hi leivui a sem ahin, leivui a so tokah a nakoma kile kit lou dinga nathutep chu nalhachapu chunga hin alhung tan. Vo Pakai Pathen, thina tailou hin mihem in nagam alhun theilou ding jeh in Pakai, ama jong tunia leiset chunga mihem khat in anatoh hin anung ahin jui a, anatoh dungjui a, achung thu kitan a, ama jong Pakai tuna hin hiche thu kitan teng le hin tohphat man asan ding, houbung mi khat hina jal le atohkhompi hina jal in katahsan in, hijal chun kipa thu kasei in namin kathangvah in ahi. Amen. Vo Pakai, hiche thina hin houbung mite a dinga kitilkhouna phatah sohdoh hen lang. Amen. Chule aman ahin chepi sa banga kilungtona le kilungkhatna le thudih in Pakai vaihop theina dingin tunin nakoma kataovin ahi. Amen. Nalhachapu namanchah a, na thu a kona kiseidoh sa banga tuna hiva ama vuilim a um tan, nangma sumkon a gin ni teng le hilai mun a hi thoudoh kit ding ahi ti jong tahsanna lentah kanei jeh uvin jong avel in kipa thu kasei, na min kathangvah ahi. Thi jongleng hin kit dinga cha hina neichan jeh uvin jong kipa thu kasei, na min kathangvah ahi. Tunia hung lha ho jouse jong Pakai, Lhagao Theng chun insung mite le keiho jouse lungmonna le lhamonna chun nei umpi tauvin tin kaphat ho jouse u kachai tah jeh uvin, kabonchau thalheng a katot ho jouse u na loupina hihen tia jona hin semin ahing jing ka Pakai deitah Nazareth Jesu min a na koma katao ahi. Amen. Tun in lama Jesu ke tu khola. Insunga maicham i bol u hitin, Pastor pa in insunga kithilpu, insung mite kadam theina diu, chule maban hinkho Pathen a kona lungmonna monna kanei, insung miten kanei theina diu Pathen koma Pastor pan taona eimanpi uvin tin, chujou tah le, ankong taona Pastor pa mama hin neipi uvin tin, chujou tah le, ibonchauva imai langa khu, tunia ikoidoh, ipu, ipau, chule, kimkhat dinga i u hin tin, ama ngailutna hung kalson jouse kamhai louva, umlouva, ibonchauva Jesu kei diuva, tunia ngailut tah a hung lha jouse koma kipna le hetsahna kahin nei hinte. Tun Pastor pan phat hin lan tin, ama ajona chan chu sei tan. Nikho ngai ta diu vo. Kanu in pon silpi nom anei chu chu. Mamang, ME Chairman Pu Mamu. Om le langa hung pe ding, om se. Kipa umin tuni i kin gonte ho, ei suboi thei u, go le dai a kona Pathen ei chomkhan uva, program te lolhing tah a kichai thei tah jeh in, hatchungnung i Pau Pathen thangvah in umhen lang. Bonchai chu alung tahsan umin, tuhin, hijongle chulai insunga, insung mipan, insunga dalhah kiti hi, tua hi ama lungdamsa kikoidoh ahitan, insung hi ama touna mun ho hung ong tan tin, chuteng le ipi ham alupna mun ho hung ong tan tin, ichan gei khat a insung hi thomhaona hung um ding ahi. Hijeh a chu tuni kitilkhouna bang uva insung mite ho, mipa hi, mipa lom tah a, pilhing tah a, toh ding cheng, bol ding cheng bol chai a, nat gentheina, thoh gentheina ho adalhah a, nom tah a Pakai a, Pakai koma kichol a che masa ahi ti pa hi geldoh diu. Hijeh a chu tuni a hi Pakai kom inai uva, Pakai kom nai ding chuteng le ama nangho kom nai ding ahi. Tunin Pathen koma insung mite boncha in kipelut leu hen. Mipa, hiche lai muna mipa khel a mipa chu Pakai Pathen hi pang intin, adeh a insunga phat hung um te ho, jong chate ho, alekha simna uva jong Pakai Pathen in ina phatthei eiboh uva, alam alam a eimapui uva, lolhinna, pachanna, machalna ichan diu ahi. Hijeh a chu tunia hi insung mipa umlou hi kingaisetna a, hitobanga chu lhadahna inei lou diu. Mailama hi Pathen naina inei diu, Pathen a ikipehlut diu. itoh ding jakai hi, Pathen khut a ipehlut uva ahile, Pakai Pathen chun hiche lai insung hi eidalhah lou diu, ama eipui diu ti hi tuni a iseidoh nom in tin. Hijeh chun tuni in ipi jongle tohchaina jong chu ahi, insunga Pathen Lhagao Theng vaihopna hi a, tuni mipa dammo tah in insung dalha jongle, adalhah changse hi damna anei uva, chuteng le mipan atoh ban, toh bang khai ho, aban jom thei uva, atoh molso theina diuvin, tuni in insung mite a dingin, ilungthim cheh uva, boncha lungthim gomkhom in, tao utin ogin a, keima kahung tao ding tante, Pathen dia toh tao ute. Kahung kondoh nau le, kakile kitna dingu, vana um hingjing ka Pau Pathen. Tuni in, chulai insung mipan eidalhah nau kin chungchang a kahung kimanchah nau Pathen. Nangin boina jat chom chom te toh neichom kha louvin, ka Pau lungdamsa lhan lama thokitna ngah dingin lomtah in kakoidoh thei tauvin. Hiche ho jal a kipa thuseina min loupi sangin kathangvah uve. Pakai, ama hin atahsan, chulai insung adalhah ahitan. Tunia pat a hi, insung hi Pakai, ama toh ban chu, hitobanga chu hung ong tan tin, chuteng le atouna mun ho jong hung ong tan tin, alupna mun hung ong tan tin, jongle Pakai Pathen, mipa toh ban, nangma thilbol theina Lhagao Theng in, insung hin sutcham kitna, Pathen chu insunga nangma mipa hung pang ding nakoma katao uve. O chate jong, insung kanu jong, Pakai, mipa eidalha ta jongle lungneo nabehel a, Pakai tobanga mipan toh dinga lom, bol dinga lom chang, abol chai atoh chai a, nangma gama, kikhen kit louna gama chu hung ahitai ti pa hi ageldoh uva, insung miten jong Pathen, nangma ngaina anei uva, Pathen tobanga nikhat tengle, nangma gama insung mipa toh, hitobanga kimuto dinga kigotna kanei toh thei cheh nadiuvin, insung mite nangin Pakai Lhagao lama phatthei neichan ding nakoma katao uve. O Pakai, hiche insunga hitia chu aman eidalhah nung uva hi, lam chom choma boina thei, vangsetna thei, hiche ho jouse nang insunga konin lamang inlang, Pakai eidalhah nau nunga hi hamphatna le tohgasona le nangma phattheiboh simjingna ahithei in tunin insung achengkhom ho jouse nangin phattheiboh ding nakoma katao uve. O Pakai lungset theng, mabana akimanchahna ding ijakai insung nathilbol theina Lhagao Theng napuihoi a, insunga chate ho mun chom chom nauva lolhinna napeh a, kanu jong Pakai thohhat tah a, insunga mopohna gunchu tah hin poh a, hitobanga chu Pathen nangma hatna sunga, nangma mipa anei a, Pakai insung vaihom theina dingin jong damna napeh a nangin ahinkho napuiyin nakoma katao uve. Pakai tuni in insung mipa chungchanga kahung kimanchahna tohjona kanei theina jal uvin, atengle Pakai tobang insung dam theina ding, mabana Pakai toh bangkhai ho toh chai theina ding, ijakai gomsop in insung miten nangma angsung maicham ahin luidoh uvin, akilhainau maicham hi Pathen a gimnam tin neisanpeh uvin lang, insung mite a dinga lungmon lhamonna maicham hisah in lang, insunga dinga Pakai toh bangkhai ho toh molsona maicham hisah in lang, chate ho dam theina, minu dam theina, chuteng alekha simnauva jong lolhinna tohgasona maicham hisah ding nakhut thengtah kahin lhandoh uve. Tuni Pakai tobanga chu mipan insung adalhah nikho hin, adeh a insung miten tunia ngailutna jong kalsong cheng, Pakai oivana dinga kingailutna ankong asemte jong kaneh khom diu ahin, athenglou neisuhthengpeh un kaneh u hite ho jouse a dinga thisan le phei a pat a damna, thahatna itheina ding, chuteng le insung mite le houbung mite lungmonna dihtah ankong hidingin kaneh diu nang phatthei nakhut thengtah kahin lhandoh uve. Pakai nia kathum kataonau, kakhelnau eingai kathum khat phattheibohpeh diuva, chonset a kanam lai tauva, thisan lam le tah le toh hatchungnung Pakai Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Kipa me, Pathen bonchan phattheiboh tahen. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ginchan ka dau ve, ka dau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin, a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ginchan ka dau ve, ka dau ve. Chu a kimuto ginchan ka dau ve, ka dau ve. Lhun ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau. sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, ahoina sei jou lou gam chu, thisan in ahung tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, lungdei lhatdam te lenna mun, lhung thei lou ka dip dam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, nilhum ngai lou Zion khopi, ngaiyin ka mao ka kap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun.